Lingat ehk 29, Joosep Saliste 31, Davis 33, Karl Mööl ja 80, Kevor Palumets. Erki Keskülas andis ka oma juhised veel edasi Paide pingi pealt, kuidas seda nurgalöök mängida. Nüüd tuleb ja tegelikult päris hea pall Davisele. No. Siin on jah vaidlust ja tegemist oma jagu, aga Leegan on selle peale juba lahti mänginud. Ja jääb sinna pall nüüd lahtiselt ka penaltipunkti juurde, aga oli säärde. Salistelt pall nüüd alla sinna Karl Mööli suunas. Aga Mööl jäi natuke. Ja Palumets paneb peale. Ei ole võimalik panna. Päris selline hea terav pall tuleb. Ja noh, eks see Paide ka peab neid äärevahetusi tegema ja seda tempot hoidma, sest... No tuleb löök ka, aga lihtsalt löögist ei tule suuremat asju. Ruumi nüüd kui vaadata, siis on ja jõuavad ka äärekaitsed appi. Kastis on praegu kaks mängijat. Ja jõuab sinna väga hea pall tuleb sinna! Ja noh, mis siin salata, et ega see vahetuste suurenemise arv ju ka... Kui siin natukene läheb tooreks jällegi mäng viga Nikolaivi vastu. Kaimar Saag ütleb, et tema ei teinud midagi, aga kollane siit tuleb Kaimar Saagile. Aga see on teine. Ja see tähendab siis seda, et... Meil välgub punane kaart ja Paide linnameeskonnal kohe pärast vahetusi läks asi oluliselt keerulisemaks. Rünnakulained nüüd tahest tahtmata surutakse nad sinna ka hästi. Opa! Aga noh, mis nii salatega Paide mäng, nagu ka need kaks see topeltvahetus näitas, on olnud võrdlemise kipsis siin esimese poole. Vaherna nüüd pali, kas saab parema peale võtta? Opa! Võtab ja Jaru saab kätte. Vigastus ka tegelikult jah, selle Rankki paneb, oi, ja ongi olemas! Ja Tallinna Legion, no sõna otseses mõttes viimsel sekundil läheb seda mängu juhtima ja Markus Vaherna lööb ära sellest olukorrast, mida me näeme nüüd korduses. Käib ära kõigepealt latis Vaherna täiesti katmate, kas siin nüüd Jussif ja Ojamo vaatsed, et see... Võistkond pidas koosoleku kohe. Vahetusmeeste pingi juures ära. Oi, oi, seal Baturins ja kompani. Pikalt purjetab. Ikka läheb, ise lööb ka ja ei olnud nüüd salm lööb. Siit võimalus Baturins võtab ära korda kaks. Aga penaltis oli siin vähe. Ja ma ei tea, kas siin kogu aeg... Ja võetakse korner siit välja, ma ei tea, kas siin... Ärava ees nüüd ei ole. Ei ole seal kedagi, siin on vaja ära lükata ja lükkab ka. Paide saab nüüd ühe tagasi. Ja Siim Luts lööb selle palli ära Paide linnameeskonna kasuks. Ja nüüd dresseeriti muidugi korralikult lahti. Ja siin algab see rünnak siit tegelikult Frolovi väga heast tööst. Võidab palli, sööd äärde ja sealt ülijaa sööd Saarnale, kes siis paneb palli ärava eest läbi. Ja noh, nüüd võib... Pikali muru peale, pall Leegionile jääb. Ja milline sööd. Ja Vaherna saab nüüd ka, kas kõleb sinna väravalt. Mööl. Hästi tuleb nüüd see palli Kristofri Pihtine. Ei suuda kõigepealt otsustada, mida selle palliga teha, siis Baturin stõrjub. No peab ära lööma, siit Paide ja lööb. Ja Robi Saarma 2-1, noh kui palju. Annab olla veel rohkem segadust Leegioni kaitses. No see on väsimus, see on selge väsimus. Aga no Piht tahtis nii hirmsast nii võtta seal alguses parema peale. Baturin see esimese tõrjub, aga nüüd on Pihtil muidugi külm närv ja lükkab sinna Saarnale. Aga no Leegioni kaitsetöö on no täielikult lagunend, et mehed on nagu kastis pikali vastased, võtavad palle ära, tõusevad sellega on see, kes... jääb vahelduseks siia, tahab uhkama, et eks sellises olukorras... Väga lihtsalt, Davis, oita, kas tahab nüüd kõik võtta, et ta tahabki võtta ja lööb veel peale ka ja lõpuks Baturinsi käed on vahel agmata. Jah, ja nüüd ikkagi lõpuks, nüüd on vaja teise palli peale kedagi Paidest ka, et... Aga on, jah. Ja Karl Mööl paneb ka kohe peale ja tõstab Baturinsi ikkagi palli üle. Keegi, sest tegelikult ju esimene poolaeg, vaatame, siin ei ole veel asjad lõppenud. Oi. Muidu pole võibolla mõtet neid keskaitsed sinna. Oi, aga siit on äkki mingi võimalus nüüd tekemas. Järju toob ära, kas ka jätku? Oi, mis ma räidin siin Leeganil olid käes. No nii, ja nüüd siis näete. Keegi läheb, jah. Ja keegi läheb.
ja läheb vist Sergei Terehov mulle tundub, et aga kas Pavel tuleb. Tõmmovi nurgalöök tuleb paremalt poolt siit. Ei kukku see päris, Baturis peale löök sealt tuleb. Ja ongi kõik, Vile on käinud. Ja kõik on läbi. Oli huvitavate keertkäigudega mäng.